Karbi Anglong angnam kiruji angring thetanglo. Lasonsi penang an aingnam pi along penang an ador kedo athengpi aheihui kanghu atum lit parpiklo. Lasonsi Borlangpher Police Station kaparlo aingnam along sitame aron re pen thengpi kanghu kilit parpik pu arjulongsi pherangke adilung atum adim along an humri damsi ahok abirta ripdunlong pusi birta nangpale. Aron re pen thengpi kanghu aputhak ke-ongdung arat atum ning kipung angthek kachepaklangpo. Lasonsi segun tita chap pen danglok ador kedo athengpi aheihui sitame inghulap asonsi thekdamlong. Bangso alam aputhak forest asaikhi atum kelangdun kepangkre ason nangnaklo pusi ke-ongdung arat atum ningjeponthu. Kopi pusi chonghu longpo ma lake manghumeme asonsi thekdamlong. Lason ateng pulote forest asaikhi atum kelangdun kepangkre mate asai keklem kepangkre asonlo pusi ke-ongdung arat atum pen ningjeponthu. Lapen bangso kachonghu atum Diphu anat pensi kevangsi bangso asai langno mate kachonghu asai klemponbom pusi forest asaikhi atum thanpon. ইয়াত আমাৰ 15 জন আছে। আজিতো 15 জন দেখা নাই। 15 জন মানে এই এলিফেণ্ট চেঞ্চাছ পৰা বহুত কষ্ট না, এলিফেণ্ট চেঞ্চাছ লৈ পেলাই বৰ্তমানতো অহা নাই আৰু। হয় নেকি? ৰেষ্ট লৈছে ঘৰত? ৰেষ্ট লৈছে। অ, এনেইতো আহিব, নিয়ম মতেতো সদায় আহিব লাগে? অ, সদায় আছে। সদায় আহে? অ, ষ্টাফ মানুহ সদায় আছে। আছে। এতিয়াও ছয়জন আছে। ছয়জন আছে। আহিব, ছয়জন আছে, আজি তাৰমানে কেইজনমান আৰু আহিব। নয়জন এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই আৰু। অফিচ আৱাৰ এতিয়া কেইটা বাজিছে? এতিয়াতো 1:30 বাজি গ'ল। এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। আহি পাব, দূৰ আছে। নিজৰ ঘৰটো মানে কিছুমানটো হেৰি ডকমকা, কিছুমানটো এই চুখিলা। তাৰ পৰা আপ ডাউন কৰে? তাৰ পৰা আহিব আৰু, মানে এতিয়া এইকেইদিন আহিব আৰু। হ'ব। আহি পেলাই আৰু নাযায় আৰু। নাযায় আৰু। এই যোন ভাইটো এতিয়ালৈ ঘৰ যোৱা নাই, এই নগাঁৱৰ মানুহ, এক মাহ হ'ল, এতিয়ালৈ ঘৰ যোৱাই নাই। আমাৰ ইয়াত। Bureau Report, News 24, Karbi Anglong.